Pastry enak di Living World harganya cuma 15 ribuan. Yap, ini Mimin lagi di Bake It, brand Bandung yang sekarang ada di Bali juga loh. Jual croissant dengan banyak varian dan pastinya banyak menu barunya nih. Kayak yang satu ini ada tres leches atau bolu banjur yang wajib banget kalian coba. Jadi ini tuh cara makannya diguyur pakai milk badnya mereka, jadi makin nikmat. Dan ini tuh ada 4 varian. Ada yang strawberry, pistachio, cookies and cream, dan lotus biscuit. Selain itu Mimin juga nyobain rolling bannya mereka. Ada 3 varian yaitu cinnamon, garlic butter, dan vanilla cheese. Ini tuh rotinya lembut dan fluffy banget guys. Ini tuh rasanya nggak ada yang gagal, enak semua guys. Nah kalau yang ini tuh favorit Mimin. Ini tuh mini Korean garlic croissant. Rasanya tuh gurih, bikin lagi deh. Ungkap rasanya kalau Mimin nggak nyobain milk bannya mereka guys. Ada 2 varian, yang original dan coklat. Ini tuh size-nya besar, jadi bisa makan sharing bareng temen-temen ya. Nah buat kalian yang mau es krim kayak Mimin gini, kalian tinggal pilih croissantnya dan nambah 10 ribu untuk es krimnya. Oh iya, boxnya tuh bagus banget, jadi cocok buat ngasih gift atau oleh-oleh. Ada promo buy one get one free. Info lengkapnya Mimin tulis di caption ya. Nah untuk outletnya mereka ada di Beach Walk, Living World, dan Auto Cafe.